«Содружество» волейболысь ворсысьяслы тӧдчана турнир. Спортшколаын старшӧй тренер Татьяна Курцкевич да бать-мамлӧн водзмӧстчӧмӧн тайӧ ордйысьӧмыс лоис нин республикалӧн пасын. Я счастлив то, что идёт волейбол. Ме зэв шуда, мый волейбол сӧвмӧ, челядьыс уна ветлӧ тренировка вылӧ. Таысь зэв нимкодь, тайӧ ыджыд удж, мый вӧчӧ Татьяна Дмитриевна. Сымында вын сійӧ видзӧ, спорт сӧвмӧдӧ. 310 участница, 8-сянь 17 арӧсӧдз, 30 команда странаса 10 регионысь. Республикаса зал ӧдва тӧрӧдӧ став спортсменӧс. Мы первый турнир провели в 2009 году. Медводдза турнир ми нуӧдім 2009-ӧд воын. Сэки сӧмын вит команда петкӧдчис, а вочасӧн география паськаліс. Корӧм Салехард, сэсся арлыдыс содны кутіс. Ичӧтъяс кындзи верстьӧяс кутісны петкӧдчыны. Медводдза ворсӧм лоис зэв ыззьӧданаӧн. Сыктывкарса команда петіс Химкиысь котырлы паныд. Миян ворсысьяс чорыда тышкасисны, но гӧсьтъяс век жӧ вермисны петны водзӧ. Мы смотрим на сыктывкарскую как раз команду. Ми видзӧдам Сыктывкарса команда вылӧ. Сэтшӧм бура ворсӧны нывкаяс, зэв вына игрокъяс, но и миян бура петкӧдчӧны. Мы у вас уже третий год подряд, нам очень нравится. Ми татчӧ куимысь нин волім. Сэтшӧм бура тані паныдалӧны, йӧзыс зэв шаньӧсь, и турнир котыртӧма вылыс тшупӧдын. Бӧръя партия пансис видзӧдысьяслӧн гора паныдалӧмсянь. Болельщикъяс кыкнан командалӧн тадзи ышӧдӧны игрокъясӧс. Сыктывкар да Химки мунӧны орччӧн, но помас гӧсьтъяс тэрыбджыка кутісны котравны. И со 15:13 тшӧт Химки вермӧ. Первую партию, да, проиграли. Медводдза партия ми ворсім, но тышкасим бӧръяӧдз и вермим шедӧдны вермӧм. И водзӧ та вылын ог сувтӧй. Волейбольнӧй марафон нюжалас воскресенньӧӧдз. Вермысьясӧс виччысьӧны кубок, грамота да козинъяс.